بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 51-гӀа суннат хьахор ду вай. سنة عدم تمني الموت боху кхо. Иза валар дуй, и ца дезар, и цуьнга са ца тийсар, и суннатехь ду боху. Цхьа дуккха сингаттаме белхаш тӀебеанчу хенахь, тӀаккха дуккха баланаш хӀокху дахарехь адамна тӀехьоза доладеллачу хенахь, цхьаболу наха и валаре сатуьйсу боху. Эцуьнгахьа оцу шен болчу балера шена хьалхавалар хир ду аьлла хеташ. ТӀаккха делахь а дуьйхьна, бакъдерг аьлча, и валар цо сатийсара, иза долуш долчу хьолера, реальность олу-кх оьрсашна дуьйхьна, оцу реальностех вада гӀертар ду боху иза. ТӀаккха оцу балхо дуьйхьна хьалхавоккхур вац боху цхьа а. ТӀаккха цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дихкина ду боху вайна. Оцу кепара гӀалате, адаман эшаме долуш долу лаар дуй, кийрахь кхоллуш долу. Эцунах вай духатоьхна боху, ай дихкина боху вайна. То есть магош дац иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, «لا يتمنى أحدكم الموت», аьлла. Шух цхьанне даса валаре са ма тийсийла, и шена хила ма лаийла цуьнан боху. Ай, тӀеда, сиха тӀеда Ӏар шена, велла валийла со бохуш. Цхьа и ойла хилар, и дешнаш бахар дуй. Эцуьнга са ма тийсийла со боху. ХӀунда аьлча, «إما محسنا». Я дика белхаш беш стаг хир ву иза боху. «فلعله يزداد», боху. ТӀаккха дуьйхьна, и ша беш болу дика белхех соввала герга ву иза. «وإما مسيئا». Я вон стаг, вон хӀумаш деш стаг хила тарло и боху дуьйхьна. Вон белхаш беш, я ледарло хилийла, я Ӏесалла хилийла, кхидерг хилийла. «فلعله يستعتب», аьлла тӀаккха. ТӀаккха иза يستعتب боху дуьйхьна аьлча, Дела реза ван гӀертар ду иза. Ай, АллахӀ Дела реза ван гӀерта герга ву иза, и ша беш болу вон болх буй, муьлхха балахь а, эцунах вуха а ваьлла, АллахӀ Деле шен гечдар дехарций, Деле тоба дехарций, тоба дарций, оцу вочу белхах вухавала герга ду иза боху. ТӀаккха вай дехаш вай хилар, дахар чохь вай хилар ву даима бусулба стагана цо пайда беш бу оцу балхо. Цундела сатийса мегар дац цуьнга. Цхьана стага элира боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا رسول الله، أي الناس خير؟» аьлла. Нахах гӀоле верг мила ву аьлла. ТӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من طال عمره وحسن عمله», элира боху. Шен оьмар яхъелларг, ай, шен дахарехь йолуш йолу хан, цо йоккхуш йолу срок ю-кх и дуьнен чохь оьмар. Ӏумар олу Ӏарбаша, вай нохчаша цунах оьмар аьлла хьаэцна лелош дош ду иза, адамийн жизненный срок ю. И шен оьмар яхъелларг, шен Ӏамал хаза хилларг ву аьлла. ТӀаккха элира боху цо: «فأي الناس شر؟» аьлла. Вон нах муьлш бу аьлча, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вукхунна нийса дуьхьал догӀуш дерг хьахий элира цо боху. «من طال عمره», шен оьмар яхъелла, «وساء عمله», аьлла. Шен Ӏамал вон хилларг ву аьлла боху. ТӀаккха адамаш кеп-кепара ду, цхьаверг къанвелчий, и къанваллалц дика белхаш беш дӀавоьдуш стаг хуьлу. Цхьаверг къанваллалц, ваха а вехий, цхьа галдевлла хӀуманна тӀехь Дала шена яздина долу тептар Делан къинхетам хиларца хьалха а долий, АллахӀ Деле тоба а дой, ша воккхалчийн, валар герга ваханчийн, ша динчунах верза а верзий, нийса Ӏаксехьа АллахӀ Далла дуьхьал а воьдуш, Дела реза хилар лохуш, дика Ӏамалш а воллой дуьйхьна, тӀаккха АллахӀ Дала цуьнан гечдеш, тоба а дой дуьйхьна, цуьнан хьалха мел лелийнарг дӀа а доккхуш, декъала хуьлучарах хуьлуш верг хуьлу. Цхьаберш нийса оцунна дуьхьал богӀуш берш нисло. Ай, дуккха а шераш кхоьхьу цо, Дала ларвойла оцу балхаха, дика белхаш беш хьа а вогӀий, юха тӀехь галволуш. И галволуш верг, валӀиязу биллахӀ, дуьйхьна, и цо гойтург хӀун дуьйхьна аьлча, цул хьалха цо лелош хилларг Делан дуьхьа лелош ца хилла цо тӀаккха. Ай, кхин Ӏалашо хилла-кх цуьнан цунах. Цундела ша лелийна болу некъе тера галваьлла дӀавахана и. Нахана гуш, нахана моьттучу хьолехь, гуш хьолехь-м дика белхаш беш хилла иза. Амма бакъду, АллахӀ Делан дика хууш ма вай даг чохь дерг. Цундела и ниятти, и даг чохь долу хӀума даима цӀандан гӀерташ хила дезаш ду-кх вай. ВаллахӀи, цхьа да а дуьхьал ӀегӀавала мегар долуш ма вац ша беш болчу балхах, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйре ша хьанах хир ву ма ца хаьа цунна. Дала субхьанаху ва таӀала, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукха деш хилла долу доӀанах хӀун ду? اللهم يا مقلب القلوب. И дегнаш керчош волу Дела, шена юкъа чӀагӀо. И дегнаш керчош волу хӀай Дела, ثبت قلبي على دينك олуш хилла цо. Сан дог чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь. Аса Пайхамар маьждиг чохь цхьана дийнахь пхьуьйра ламазехь тхо дохкуш хенахь, ламазан дӀахӀиттина, цхьа воккха стаг вара суна уллехь, суна стаг 80 шаре а ваьлла хир волуш стаг вара иза. ТӀаьхьа цхьа Йемен агӀор болчарах тера хийтира суна иза, тӀаккха гӀийла а волуш, лохо а волуш, цхьа Ӏаьржо чӀама тӀехь волуш дуьхьал вара и воккха стаг. И сужуде охьадаханчу хенахь суна уллехь хезаш ма ву и цо. Ткъа шепотом шен дагахь ца алара цунна, суна хезаш олуш вара и ша доӀа дечу хенахь. Дехара цо и хьо хӀун дан воллу, цхьа даггара цхьа чӀогӀа дора цо и доӀа, аса вай хьайн цхьа хин долу доӀа. اللهم يا مقلب القلوب бохуш. Къанвелла воккха стаг вара иза. ХӀинца велчий хӀунда велла эр доцуш цхьаьна дас. Амма мел чӀогӀа дора цо и доӀа хьан аьлчи, валлахӀи биллахӀи, со цецваьккхира аса стаг доӀа. ТӀаккха, валлахӀи, ле жима, ле воккха цхьа да ӀегӀавала йиш йолуш ма вац вайха ша лелочух. Ша мел къаьхьа де деш валахь, ша мел галваьлла воьдуш валахь, цхьа да АллахӀ Делан къинхетамах, субхьанаху ва таӀала, дог дилла мегар ма дац цо. ХӀунда аьлча и Делан къинхетам цунах дӀакъовлур берг, и АллахӀ ша бен вац и шех вухатохарца. Амма Дела, субхьанаху ва таӀала, массаьрга дӀааьлла Ӏаш ву. Шена дуьхьал вогӀург, шена волавелла дуьхьал веанчунна ведда дуьхьал вогӀур ву ша аьлла Дала. ТӀаккха Делан къинхетам Дала дӀакъовлуш бац, нисвала луучунах, шега верзачунах. ТӀаккха цхьаверг къанваллалц дӀа а воьдий, къанвелчий, шен валар шен мер кӀелахь дуй хиъчий, оцу Деле ца боьрзуш болчарах хуьлу. Иза Мухьаммад Ратиб Набулси бохучо ша хьехам бечу хенахь цкъа далош дагадогӀу суна цо. Цхьа воккха стаг вара боху цо, 82 бала, 12 шо бала хаьа цунна кхаьчча, къанвелла воккха стаг хилла иза. Казино дӀаелла гӀерташ волуш вара боху боху и Ӏабдулвахьаб, и воккха стаг дуьхьал. Казино ю и, казино. ДӀо къимар олуш ду и уггар шариӀатехь мага ца деш долу ловзарш, ахчанций долу ловзарш, цхьа рулеткашехь ловза оцу чохь, картанехь ловза оцу чохь, кхин цхьацца играш хуьлу оцу чохь. Юкъа ахчанаш а доьхкуш дуьхьал, адам чӀогӀа зависимый, психологически зависимый деш играш ду уьш дуьхьал. Вай цӀахь и цхьа автомат шарх шу ахчанаш кхуьйсуш, наха дукха инзаре ахчанаш дайина оцу тӀехь дуьхьал. Хьалха цхьа лото-мато бохуш, цхьа хӀума шар лелош, оцу ахчанций адам чӀогӀа цомгуш хилла, дуккха адам дара оцу балхахь, Делан къинхетам дуьхьал дӀадоьлла уьш вайн юккъера дӀа а даьхна, Дала ма хилийтойла вайн юккъехь. И санна кхидолчунах, кхидолу хӀумаш лелош верг хуьлу, АллахӀ Дала оцу цамгарех лардойла вай, шен къинхетам бойла вайх. Ткъийби бохуш цхьа Ӏеламстаг хилла, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла цхьа дешнаш ду ас цхьа хаза дилла дӀаязйина. إن الأوقات, аьлла цо, والساعات, хенаш, сахьташ дуй хьан дахарехь долуш долу, كرأس مال التاجر боху. Совдегарло лелош волу стеган дуьхьал капитал юй, корта буй, ахчан корта, цуьнах шен болх дӀаболабо-кх оцо дуьхьал. Эцун барамехь и санна лоруш ду и боху. فينبغي أن يتجر فيما يربح فيه боху. ТӀаккха и совдегарло лелош волу стаг оццул шен коьрта ахча шегахь хилча, цо дан дезарг хӀун ду хьуна аьлчи, шена и кхин ахча совдоккхур долуш болу белхашкахь лело деза цо и боху. وكلما كان رأس ماله كثيرا, цуьнан и капитал йоккха мел хуьлу, كان الربح أكثر. Цо боккхур болу толам ахча совдаккхарехь алсам хир бу боху. Ай, цо йийр йолу выигрыш алсам хир ю цуьнан боху. فمن انتفع من عمره, шен оьмарех, шен дахарех, то есть, пайда эцна волу стаг боху, بأن حسن عمله, шен Ӏамал хаза хиларций, и тоярций, فقد فاز وأفلح, толам баьккхина цо, декъала хиллачарах ву и боху. ومن أضاع رأس ماله, амма и шен капитал эрна яйъина верг, то есть вай и хенаш дуьхьал, вай эрна яйахь, пайда боцуш долу хӀуманехь вай и мел йойу, тӀаккха дуьхьал, وقد لم يربح боху. Толам боккхур бац цо, وخسر خسرانا مبينا. Билггал болуш болу эшам хир бу цуьнан боху. ТӀаккха цхьана воккхачу стаге элира боху: «أتحب الموت؟» аьлла. «Валар дезий хьуна?» аьлла, хаьттира боху Ӏабдулвахьабе. قال لا, элира боху цо, ца деза шена аьлла. قد ذهب الشباب وشره, аьлла цо. Дахаро ма дукха хӀума гойту цо, субхьаналлахӀ, дона. Къонал дӀаяхара боху, къона хан юй. И дӀаяхара, وشره, цуьнца долу вон хӀума дӀаделира боху. Мел дукха кегийчу наха къона йолчу заман чохь адам хийла хууш, ца хууш, гал мел делларг леладо-кх вай. ТӀаккха и шабабат, и къоналла, иза ضرب من الجنون ю аьлла. Ӏовдаллех цхьа дакъа ду аьлла. Хьекъал волуш стаг валахь, но оцу шен къоналлех Ӏехало я, дуккха галдевлла хӀумаш леладо цо. قد ذهب الشباب وشره, къоналла, цуьнца долу вон дӀадаха, وجاء الكبر وخيره, аьлла цо. Воккхалла хан тӀееана, цуьнан дика болх беана цуьнций хьа, аьлла цо. فإذا قمت قلت بسم الله, боху цо. Хьо хьалагӀаьттича бисмиллахӀ олу ахь. وإذا قعدت قلت الحمد لله. Хьо охьахиъча алхьамдулиллахӀ олу ахь боху. Ай, цо далийнарг элементарный дерг ду, и доцург кхин дуккха дика белхаш бу вай воккхалчу къаьстина. فأنا أحب أن يبقى هذا, аьлла цо. Шена и санна долу хӀума диса лаьа-кх шена аьлла. Латта лаьа шена и мел лаьттий. А валар-м хьуна Дала яздинчу хенахь цхьа а шеко йоцуш тӀедогӀур долуш ду. Цундела цуьнга сатийса хьашто яц, хӀунда аьлча дикачу балхо дахаро, хьан оьмаро догӀуна, хьо бусулба стаг хилча, хьо диканехь бен сов воккхур вац, ахь цкъа ла илаха иллаллахӀ ар, ламаз дар, марха кхабар, кхидерг а, оцу хӀумано хьо Далла гергахь ойур ву, сов воккхур ву. Вон белхаш догӀуна, оцара эшор ву, тӀаккха Анзорас ма-аллара догӀуна, воккха хьо хилар дуй, и Делан къинхетам бу, и действительно. ХӀунда аьлча, воккхалчу хенахь ша къона волчу хенахь хийла галдевлла хӀу лелийна долу хӀумаш оцарах кхета а кхетий, дага а догӀий, дохко а волий, АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала истигъфар деш, тоба деш, аса Деле верза и догӀуна. Ткъа АллахӀ Дала хьуна гечдеш хилча, хӀо дуьнено ахь мел лелийнарг хьуна тӀехдичи хьан галдала хӀума дац. ТӀехдетта йиш йолуш дац и, тоба дина волу стаг, и къа ца динарг санна ву аьлла, цундела цхьаъ, масалан, къаркъа муьйлуш леллехь, юха и цо тоба динехь, цхьанне дей бакъо яц цуьнга, дӀавала хьо миццалц муьйлуш лелла вара аьлла. Цундела и санна долу хӀуманах вай лардала деза, Дала вай ледарлонашна гечдойла, диканехь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала совдахийла вай, Дала шайн оьмар яьххина хаза Ӏамал йинчарах, Деле дирзинчарах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.